Wel, mae yna dipyn o gynnwrf yn gynnar yma yn y shed foch. Y bobl wedi codi a wedi dechrau cystadlu ers dipyn, swn i'n deud. A dyn ni wedi cael gwestai arbennig iawn. Gwyneb cyfarwydd i fi. Ti wedi bod yn westai yn y gorffennol, chwarae teg. A ti'n gwybod dipyn mwy na fi am foch, mae'n deg i ddeud. Betsan Williams, ti'n o reit? Good, diolch yn fawr. Good, diolch. A mae'r cystadlu wedi cychwyn cystadlu brwd mae bore yma. A pa cystadleuaeth sydd gennym ni ar y gweill ar y funud? Dosbarth y Sengl sy'n mynd ymlaen ar hyn o bryd. Maen nhw wedi cael y dosbarth y peiri, a ni ymlaen ar y dosbarth y Sengl ar hyn o bryd. A mae'n braf gweld gymaint o foch yn troi allan ar gyfer y dosbarth yma. Mae'n niferoedd uchel unni o rwy'n yn dweud. Wes, mae'n bleser i weld niferoedd y moch yn codi a gweld gymaint yn troi'r moch o safon ardderchog mas yn cysadlu unwaith eto lenni, felly a nifer o wynebau cyfarwydd a wynebau newydd hefyd sy'n neis i weld. Sôn am wynebau cyfarwydd, mae gennym ni beirniad rei cyfarwydd, Steve Loveless, mae wedi berniadu sawl gwaith yn y sioe yn yr haf ac yn y ffair ian, dydi o? Ydy, person profiadol iawn a mae'n weddol siapus yn neud i benderfyniadau. Mae'n gwybod beth mae moyn, ych chi'n gweld e'n edrych ar y moch. Mae'n cael cyfle nawr i weld nhw mas yn y dosbarth yn iawn. Dwi wastad yn meddwl yn y ffair, mae'n dipyn o job achos mae'n gallu mynd y reit fler man, dydy? Ydy. O arddangos moch yn y gorffennol, mae'n tipyn o her, mae rai fi weid, i gadw nhw dan reolaeth, ond na, war y tig. Mae'n bleser i weld nhw. A wedyn y moch ifanc dia'n, moch porc pwysau 55 i 70 kilogram dia'n, felly? Ie, na chi. A maen nhw'n wahanol iawn achos dwi'n dweud bob blwyddyn i gael esbonio. Yn yr haf, maen nhw'n foch magu er mwyn bridio. A mae hain ar gyfer y cigydd yn amlwg. Ie, maen nhw wedi pesgu nhw a troi nhw ar gyfer y cigydd. A bu nifer yn cael ei werthu yma, prawn yma, ar gyfer mynd i'r cigydd wedyn. Ie, fydd yr ocsiwn a fydd pob peth yn ei weld ar werth. Mwyafrif ohonyn nhw, byddwn. Ambell un yn cael ei gadw ymlaen falle, ie? Falle. Wyt ti'n cystadlu Melanie Betsan? Na, dim lenni, dim lenni. Roi cyfle rhywun arall? Ie. Ac o ti'n dweud athrawes wyt ti yn ôl dy swydd bob dydd, ac o ti'n dweud mae gen ti lwyth o blant yma fo ti heddiw? Wes, mae ti 30 o ddisgyblion lan gyda ni heddi, so mae diddordeb gyda ni. Ni'n dysgu amaeth yn yr ysgol, felly y disgyblion eisiau dod. A mae'n ffordd o ddysgu, mae'n addysg i nhw i weld y gwaith sy'n mynd mewn i'r stoc a'r stondinau gwahanol hefyd. So mae'n addysgiadol iawn i nhw i ddod i'r ffair eaf. A da ni'n gweld mwy a fwy o dripiau ysgol yn dod i'r ffair i weld. A mae'n gystal a bod mae'n stafell dosbarth. Mae'n cael dysgu am ei bwyd a sy'n mynd bethau'n cael ei gynhyrchu. Ydyn. Betsan, o ti'n dweud bod o'n handi yn feirniadu, ond mae o'n cymryd beth fwy amser prom yma. Odi, mae mwy yn y dosbarth yma, felly mae'n bach fwy o pen tost iddo. Wel, dwi ddim eisiau pen tost, nhw'n i adael oedd fo, a nhw'n i adael am y tro. Diolch i ti am dy help. Dim problem, diolch. Betsan Williams yn cadw cwmni fi, wyneb cyfarwydd yn y cilch moch. Mae ti'n o lew heddiw? Mae'n good, diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr ata eto i gyrraedd fi a ben ffordd efo'r moch yma. Ac esbonio pa gystadleuaeth sydd ymlaen fan hyn ar y funud? Cystadleuaeth y Sengl sy'n ymlaen fan hyn ar hyn o bryd, a mae'r beirniad wedi wneud i benderfyniad. Steve Loveless o Dorset sy'n berniadu. A mae wedi bod wrthi spel yn craffu ar y moch yma. War y teg, mae'n ddosbarth enfawr o Sengle fan hyn. A dwi yn trio gweld lle mae'r wobr gynta wedi mynd. Wobr cynta wedi mynd i'r rhif 1-2-1-1. 1-2-1-1 iddo Andrew Davies. Dwi ddim yn gyfarwydd iawn efo hwnnw ar ail wobr wedyn i ddod at yn ochr ni fan hyn. Ydy. Dipyn o job cadw golwg ar bethau yma, Betsan. Odi, mae tipyn yn ymlaen yn y dosbarth yma, ond Os dwi wedi efo fi, gown ni olwg ar beth sydd gennym ni. Gei di ddeithau pam bod y mwchyn buddigol yn serenu? Wel, mae'r moch fan hyn ar gyfer y cigydd. So chi'n chwilo am rhywbeth sydd yn llawn trwy gydol yr hyd, yr dyfnder yn y corff hefyd, a wrth gwrs y part nôl yn yr hams. Chi moyn bod yn siapus, achos yn wahanol i'r sioe yn yr haf, ar gyfer y bachyn mae'r moch yma yn mynd ar gyfer cig. Felly mae'n siapus tu hwnt y mochyn yma. A be fysa hwnna'n cael ei ladd ar gyfer wedyn? Pa fath o ddarnau? Wel, gwahanol ddarnau ar gyfer y golwythion, ar gyfer chops a'r joints gwahanol hefyd. Dwi'n gweld. Betsan, dwi'n credu bod nhw'n clirio'r cilch yn barod am y gystadleuaeth nesaf, felly diolch i ti am y tro. Iawn, dim problem. Felly, dwi'n ffordd dwi'n meddwl, ni fyddwn ni o dan y moch yma.